Kamis tanggal 9 Juli 2020, saya akan melakukan tindakan batu efektif kepada Tuan Rusdin, usia 50 tahun, di ruang Nusa Indah. Adapun alatnya spons rumput, bengkok, perlak, handuk kecil, tisu, air hangat. Letakkan alat pada pasien. Perkenalkan, saya perawat Rahma yang bertugas di shift pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 2 siang. Tahu nama Bapak siapa? Rusdin, Usia 50 tahun. baik, benar. Dengan alamat? Boyolali. Baik, dengan Bapak Rusdin ya. Iya. Saya akan melakukan tindakan prosedur batu efektif dengan tujuan untuk melancarkan dahak Bapak. Iya. Nanti prosedurnya mengikuti saya. Iya. Sebelumnya saya cuci tangan terlebih dahulu. Iya. Mencuci tangan. Menjaga privasi pasien. Tangan kanan Bapak, di atas dada, dan tangan kiri Bapak di atas perut. Lalu nanti Bapak tarik nafas melalui hidung hingga 3 hitungan dan dikeluarkan. Baik Pak, kita mulai. Tarik nafas melalui hidung. Kita mulai. 1, 2, 3. Buang lewat mulut. 1, 2, 3. Tarik nafas melalui hidung. 1, 2, 3. Buang melalui mulut. 1, 2, 3. Lalu yang terakhir, saya pasang dulu ya Pak helmetnya. Mohon maaf ya Pak. Mohon maaf ya Pak. Minumnya Pak. Sebelumnya saya bantu minum dulu ya Pak. Iya. Kita nggak sekencang-kencangnya. Bersihkan dulu ya Pak. Bersihkan dulu ya Pak. Mohon maaf ya Pak. Mencuci tangan. Bapak ingin tidur atau posisi seperti ini? Tidur. Baik Pak, saya bantu. Agak majuan dikit. Baik Pak. Baik Pak, saya sudah selesai. Bagaimana perasaannya? Lebih nyaman. Sebelum saya kembali ke tempat, apakah ada yang ditanyakan? Tidak. Baik Pak, saya permisi dulu ya. Iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari Kamis tanggal 9 Juli 2020 telah dilakukan tindakan prosedur batu efektif kepada Tuan Rusdin, usia 50 tahun, dengan respon lebih nyaman, tertanda tangan perawat Rahma.